Yendi oynanatın vaktim oldu.
Кейін шығатын уақыт болып деп жаңа айтып отыр. Соған бәріміз де қосыламыз. Ал доктор бай, сіздер мына бандарыңды жан жігіт болып өзіңізге бәріміз де тілектес. Сіздердің қуанышы біздің қуанышымыз. Бандарыңыз жан жігіт болып өсе берсін. Осы арада тек той думанға жинала берейік, аман болайық бәріміз де мына отырған. Осылай той думанда кездесе берейік. Kalkan dedi, sıcak söyleyip, mukayyum ben. Kapaklara, kuançlarım, köylerim kutlu olsun. Köylerim yolgasa versin, ülken toydan aldı olsun. Öz bollarım, özlerim yolca olup, ülken toyu sabatsınlar. Kıların kolunun tarafısını ispırıştırdı. Yen jayalık kosulsun oğlan. Немерелерім көп болсын. Я, немерелерің алды тоғы мен бірге батсын, саған еріп барса, соғыс қақпадан аң жылатсын. Аманшылық болсын, той болсын деп қуаныштарға ортақпыз. Я, той көп болсын, осы келген қонақтардың бәріне рахмет, келгендеріңізге бәріне де той тілеймін. Тойдайыңызға ортақ, енді інім мен келін, балаларыңыз келіп жатыр, қатты болсын. Amaçlık olsun. Dereye toy izleyin. Balık kilo olmuyor. Toy kaçayım mı? Yendi bir sağ olsun ben. Amaçlıkta kayda da toy dönüyor diyor. Kırmızı toy sağ ol. Sikti baldınız. Çoktan ölmeklere. Olsa. Yen algaşkı. Asker gezmen odan kütüp al. Kuan kartı tutmayı yasam atır bak. Bize bayağı da iyi kızım. Bize de ağılda çıkıp etkilen iyi bir alay. Oy vay kasan kayta bastır. İyi kızım dekin. O da bitti o, o da yalan da boğuldu. Şimdi kazan. Bir yıl da böyle kazırık zamanda yedi. Bir minut kadar jübetin gelmeyi. Ağılda çıkıp bala bala kalsın. Şimdi aman işte ortalama olalım ben, oralım ben. Sırtı. Ne ya? Toy. Bunun özü ülken toy. Bayağı kentip bana kanda ayıqara şulam şağır. Kelgen dergen vahşi. Bugün bir yiyin. Sine yedi. Kazı sol. Bugün tek Nursayit'ten görüp atın. Kup dembil kettikinde toy bulmaya getirin. Rahmet. Afi şişin. Doktor bay, Klara, kendilerine rahmet olsun, üküyün, oğlu toy kesebilirsin. Toy, toyga alasay versin, alasay versin. Kıskaca söyle bakkanım koca. Senin dayı kereyim gel. Yende, arakaday, Nursayit'ten tek toy, toyuna kelebiri. Ota, jaksılık, bola versin, sen de kuan, çöre versin, sol. Kuan iş kumudun, bəri toylar, kuan iş bol, biz kelip, ikotan dolu dürübirik. Azam, apas kalkastıra versin. Рахмет. На баламыз Нұрсейіт аман сау отанымызға оралып отыр, отанда отанда жа өз борышын өтеп, қазір енді барлық неден қорқасың ғой, переживать етіп, осы ойынға келіп түскенше переживать етіп. Алла осы тек қуанышымызды ұзағынан қылсын. Тек шаңырағымызда той болсын. Нұрсейіт енді жақсы жұмысқа тұрып, папасын, мамасын бағып, өз ақылы көркіне сай келін түсіріп, мына құрдастарымыз алды немере сүйіп жатыр. Я, менің ініме, келіме де сол жұғысты болсын. Бұл қуаныш сендердікі де. Я, қуаныштарың құтты болсын. Келіп жатыр. Құдағай келіп жатыр мына алыстан. Тіпті құдағай күтіп алуға да барды менің баламды. Нұрсейіт негізі мен шығарып алған балам. Өзімнің балам Клара мен Тоханға әшейін өтек. Рахмет құдағайыма. Гүлшара ана қаладан келіп жатыр құдаша. Жиендер мына Қырманнан келіп жатырған көптен көп құдашалар бәріңізге рахмет. Осы қуанышымызды бір адамдай өткізейік. 69-дан енді көтермелеңдер, бейлеңдер, ішіңдер.
Сендерді құлап жататын күндерің бүгін. Ал қуанышыңыз ғана болсын, тек той қаласың. Қадірлі, құрметті ағалар, жиендер, құдақ-құдағайлар, достар. Үйдің ағайындарының ортасында тек бізді жақсы қуаныштармен қуанта бер. Денің сау болсын, өзіңнің алдағы сағатқа да далаға шығып кетіп іздеп боласың. Оның басында бір жыл деген енді керім. Ер жүрек сендер де батырсыңдар, сол Нұрсейітпен бірге сөйлесетін сендер де былай қарағанда. Ал енді Нұрсейітті Клара Бұлсанардан мен жетектеп, ой жауыммен алысып, ротонға алып барып едім. Мен апардым, Айнаш шығарып алды. Тек қана Айнаш емес, менің де балам ол негізі. Келінші қалса атқа бірге шабамыз екеуміз, Айнаш. Екеуміз таласқан жүрмен, Айнаш екеуі құда атқа мен барамыз. Мен обязательно барам, Айнаш екеуміз барамыз ғой, жолымыз. Апарса да апармаса да барамыз. Сен де бөлек бәжен барып тұрдың, бізге сыртынан келдің. Ал енді атында менің қызым бірінші класқа барғанда қасына бір Нұрсейіт деген бала отырған екен. Атын кім қоямыз деп айтсақ, бұл санадай мама Нұрсейіт деп қояйықшы дейді. Ал жақсы Нұрсейіт болса Нұрсейіт болсын. Как раз күннің де жауынымен жағаласып төбеп, нұр үстіне нұр болсын деп атын Нұрсейіт қойғанбыз. Ал дені сау болсын, қуаныштарыңыз аман болсын. Мына келген қонақтар сіздерге де үлкен рахмет, алтын уақыттарыңызды бөліп, бүгін осы қуанышты бөлісіп жатсыздар. Әрдайым да тек орындарыңыз осындай жақсы қуанышты төр болсын. Сіздердің де осылай жақсы жаңалықтарыңызды естіп, бірге қуаныштарыңызды бөлісе берейік, жақсы жаңалықтарда кездесейік. Мына жылымыз амандық болса, аман сау шығарып сал, жақсы жылда жақсылықпен кездесейік. Бәле жәледен аулақ болайық, ортамыз ортаймай, осылай жақсылықта кездесейік. Алла, құрметті қош қауым, бүгін жиналған шуақтардың әулетіндегі мына біздің Айнаш құдашамыздың баласы армиядан келіп жатыр. Жүзде апа, сіздерге де бәрі ортақ. Балдарыңыз құтты болсын, әскердің борышын орындап келіп жатқандар. Ол ер азаматтың өзінің міндеті. Сол міндетін атқарып келіп жатыр.
Бәріңізге денсаулық тілеймін. Мына құда-құдағайлар. Бәріңізге де осылай тек қуаныш. Осы апыр жүздерінің дастарханы тек қуанышқа жинала берейік. Елімізге саулық берсін. Мына ниетіміз тек содан жақсы шығып кету. Аман сау. Тек барлық жақсылық болсын. Мына апамыздың айтқан сөзін бәріне қосыламыз. Үлкендердің айтқан сөзіне бәріне. Мен қосылам енді, ал бүгін жездеміз бен апамыздың үлкен қуаныш, той айтады ғой, кешеден бері тойлап жатырмыз бізде, кешеде тосты айтып жатырмын апам мен жездеме. Әркімнің өз баласы армиядан келгенде аман есен келгені өзіне олжа деп аман есен келіп жатыр ортамызға. Жездем мен апамның шаңырағында әрқашан той болсын, тек жақсылық болсын. Сіздерге уақыттарыңызды бөліп келгендеріңізге, қуанышты бөліп жатқандарыңызға үлкен рахмет. Елдеріңізге саулық берсін, тек тойда қауышуға жасын алатарлар. Қосылам менде. Құтты болсын. Мына құрметті тойшыға, бүгін мынау апа жеткеміздің қуанышына келіп ортақтасып жатқандарыңызға көп көп рахмет. Бүгінгі мына дастархан осы біздің ақ жиеніміздің отан алдындағы борышын өтеп өз міндетін атқарып абыройымен оралып жатқан кеші деп соған енді келіп жатқан сіздер алтын уақыттарыңызға сіздерге рахмет. Енді біздің жиеніміз енді бұйырса өз мамандығының иесі болып алдағы қойған мақсаттарына жете береді деп сенім білдіреміз. Енді папа жездеміз жиенгенді дұрыс тәрбие берді, әскерде де кешеде грамоталарын алып келіп жатыр. Ол да бір жақсы белестер көтеріліп қалып жатырмыз. Қай баланы да айтады ғой, жақсы болсын жаман болсын енді. Жаман жағы келіп қалып жатса нағашысы тартып кеткен ғой деп. Мен де нағашым тұр ғой мына қарама қарсы. Кімнен қорқ? Сол сияқты жаманат келтірмесін, әрдайым тек осылай жарқырап ортамызда жарық жұлдыз болып жүре берсін, бақытты болсын. Енді бұйырған уақытында жұпы болады, сенімдіміз оған. Бар жақсылық тілейміз. Енді жолдасым бүгін енді жаңа кішігірім ауырып қалды да келе алмай қалды. Айтып қойыңыз. Подарка не берсейші, болды көп. Подарканы береміз. Ал енді құрметті келіп жүрген ауылға арнайды подарка қысқартты.